Дзӕгъӕл куыдзӕн фыдмитӕ чи ракодта, уыцы закъонхалӕджы дӕр ӕрцахстой Мӕздӕджы. Йӕ ныхмӕ районы слестгӕнӕн комитет байгом кодта уголовон хъуыддаг. Барадхъахъхъӕнджытӕм уӕлдай цӕст дардтой уый тыххӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы кодексы 245-ӕм уацмӕ гӕсгӕ хӕдзарон фосӕн фыдмиты цауты тыххӕй у фыццаг хъуыддаг нӕ республикӕйы. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй дзӕгъӕл куыдзы иу ӕнӕзонгӕ саунад фӕкодта, ссардтой сӕ Юбилейный номыл уынджы хӕдзары кӕртытӕй иуы. Фыдгӕнӕджы рабӕрӕг кӕныны тыххӕй полицейӕгтӕ сарӕзтой оперативон агурӕн мадзӕлттӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Хуасдзауты Алинӕ. Ацы кадртӕм кӕсгӕйӕ адӕймаджы зӕрдӕ ныккӕрзы. Мӕздӕджы бирӕуӕладзыгон хӕдзары кӕрты цур дзӕгъӕл куыдзы саунад фӕкодтой. Социалон хызӕгты ӕфхӕрд цӕрӕгойы къамтӕ уайтагъд адӕмы сабухын кодтой. Полицӕйы кусджытӕ хъуыддагмӕ се ргом ӕвӕстиатӕй аздӕхтой. Мӕздӕджы районы слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Куыдзӕн ӕвӕстиатӕй баххуыс кодтой, хъуыддагмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ ракаст, уыцы адӕм. Бархионтӕ йӕ Дзӕуджыхъӕуы ветеринарон клиникӕмӕ бахӕццӕ кодтой, уым ын уайтагъд операци скодтой. Бӕрӕг уыди уайтагъддӕр, йӕ хъустӕ дӕр хъыгдард кӕй уыдысты, йӕ къӕдзил дӕр. Йӕ цӕст дӕр фырнадӕй ӕддӕмӕ рабырыд. Дохтыртӕм ӕй куы рбахӕццӕ кодтам, уӕд тынг бадис кодтой, куыдзы афтӕ бафхӕрӕн куыд уыдис. Мидхъуыддӕгты министрады хицауад слестгӕнӕн мадзӕлттӕм уӕлдай цӕст дардта. Фыдгӕнӕджы ссарынмӕ барадхъахъхъӕнджытӕ хӕдзӕртты кӕртытыл ӕрзылдысты. Фарстой адӕмы ӕмӕ сау йӕхи цӕстытӕй чи федта, уыдоны агуырдтой. Иумӕйаг куысты руаджы фыдгӕнӕджы ссардтой ӕмӕ йӕ ӕрцахстой. В ходе оперативно-розыскных мероприятий Оперативон агурӕн мадзӕлтты рӕстӕг куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй закъонхалӕг уыд Притеречный поселочы 39 аздзыд цӕрӕг, раздӕр дӕр ма ахӕстоны чи бадт, ахӕм. Нӕлгоймаджы азымджын кӕнынц Уӕрӕсейы Уголовон кодексы дыууын 45-ӕм уацмӕ гӕсгӕ хӕдзарон фосӕн фыдмитӕ ракӕнды тыххӕй. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ахӕстоны фӕбада фондз азы онг. За то, что издевался над животным. А выскочил неожиданно. Я собаку с детства не люблю. Ну, я это тогда поймал сам. Начал издеваться. Ныртӕккӕ фыдгӕнӕг рӕстӕгмӕ бады изоляторы. Цы йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕсдзӕн тӕрхондон. Дзӕгъӕл куыдзӕн уӕдмӕ ног хӕдзар ссардтой. Хуасдзауты Алинӕ, Туаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.